Halò a h-uile duine, seall cò tha còmhla rium an-diugh. Losgann, agus 's toil le Losgann a bhith a' leum. Tha Losgann a' leum, a' leum, a' leum, a' leum. Tha Losgann a' leum, suas is sìos. Ò, 's e air falbh, tìoraidh a Losgainn. Nise, tha mi airson innse dhuibh mu dheidhinn leabhar ùr air a bheil Mo Ghranaidh agus an Losgann Mòr le Màiri C. NicAmhlaigh. 'S choisinn an leabhar a tha seo duais airson an leabhar cloinne as fheàrr aig na duaisean litreachais am-bliadhna. Tha e èibhinn agus seall, tha dealbhan àlainn ann le Robin Banns. Tha an stòiridh fhèin mu dheidhinn turas nuair a chaidh Granaidh cuairt a chèilidh air a h-ogha, Benji, agus chunnaic iad losgann beag uaine. Agus ma leughas sibhse an stòiridh, gheibh sibh a-mach ciamar agus carson a dh'fhàs an losgann seo cho mòr. Sin e bhuamsa an-dràsta. Feuch gun cùm sibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!